Le train des saisons. Noé s'endort profondément dans son lit un soir, les couvertures remontées jusqu'au menton, et la lune éclaire doucement sa chambre. Soudain, un bruit étrange le réveille, un chuintement, un sifflement joyeux, comme le cliquetis d'une machine géante. Intrigué, il se lève et regarde par la fenêtre. Devant lui, sur les rails de son imagination, apparaît un train gigantesque, brillant de 1000 couleurs, avec des wagons sculptés comme des saisons. Des fleurs pour le printemps, des feuilles d'or pour l'automne, des flocons pour l'hiver et des rayons de soleil pour l'été. Une voix douce résonne. « Monte, Noé. Aujourd'hui, le train des saisons part pour l'aventure. » Sans hésiter, Noé enfile ses chaussons et saute dans le premier wagon. À l'intérieur, le décor est incroyable. Les murs sont tapissés de nuages moelleux, les sièges ressemblent à des pétales de fleurs, et le sol vibre légèrement comme s'il dansait avec le rythme du train. Au centre, un petit hérisson en gilet rouge conduit le train avec un grand sourire, ajustant ses lunettes rondes et criant joyeusement « Allons-y, chaque saison nous attend !» Le train démarre en sifflant, et Noé ressent une douce sensation de légèreté. Le premier wagon brille d'un vert tendre, c'est le printemps. Les fleurs s'étirent, bâillent, et quelques bourgeons s'ouvrent pour lui faire bonjour. Des oiseaux minces comme des pinceaux chantent des mélodies qui donnent envie de danser. Noé découvre qu'il peut sauter de pétale en pétale sans tomber, et il rit en se balançant sur un lierre qui fait office de balançoire. Le hérisson lui explique que chaque wagon a sa magie, et que les saisons doivent rester en ordre pour que le temps continue de tourner correctement. Le train passe au second wagon. L'été. Des vagues ensoleillées s'échouent doucement sur le sol du wagon, et des poissons multicolores semblent nager dans l'air chaud. Les rayons de soleil caressent le visage de Noé, et il sent un parfum de sable chaud et de glace à la fraise. Ici, les enfants rient et jouent à cache-cache avec des crabes facétieux, tandis qu'un petit vent joue avec les feuilles d'arbres miniatures plantées dans des pots suspendus. Le hérisson lui tend un éventail magique qui souffle des bulles de savon géantes, et Noé les éclate une à une en riant. Puis soudain, un petit sifflement plus aigu se fait entendre. Le train arrive dans l'automne. Le wagon se transforme. Des feuilles oranges, rouges et dorées tourbillonnent autour de Noé, formant des tunnels et des arches mouvantes. Des écureuils jonglent avec des glands, tandis que des pommes sautillent sur le sol comme de petites balles. Noé essaie de les attraper, mais elles semblent toujours glisser entre ses doigts, et chaque tentative déclenche un rire clair qui se répand dans le wagon. Il découvre aussi que les feuilles peuvent s'assembler pour former des animaux éphémères. Un renard, un lapin, un hérisson, tous souriant et disparaissant avant qu'ils ne puissent les toucher. Enfin, le train s'arrête dans le dernier wagon. L'hiver. Un souffle glacé caresse le visage de Noé, mais il n'a pas froid. La neige tombe en petites étoiles scintillantes et le sol est si doux qu'on dirait du coton. Des pingouins miniatures glissent sur des patinoires invisibles, tandis qu'un ours polaire jongle avec des boules de neige brillantes. Noé lance sa première boule de neige et éclate de rire. Elle se transforme en un petit bonhomme de neige qui lui fait un clin d'œil et disparaît aussitôt. Le hérisson lui explique qu'en hiver, la magie est subtile. Elle transforme les gestes simples en merveilles inattendues. Tout semble parfait, jusqu'au moment où le train tangue un peu plus fort. Les wagons commencent à se mélanger, l'été devient l'hiver, le printemps se retrouve au milieu de l'automne, et les feuilles tombent dans la neige. Noé sent le train ralentir, et une petite voix, à peine audible, lui murmure « Les saisons s'en mêlent, le temps s'affole, il faut remettre de l'ordre. » Sans réfléchir, Noé prend les mains du hérisson, et ensemble ils essaient de trouver la bonne combinaison. Ils sautent de wagon en wagon, ajustent la stole et nuages, déplacent les rayons de soleil, redressent les fleurs et rient chaque fois qu'ils se retrouvent surpris par un écureuil facétieux ou un poisson volant. Petit à petit, chaque saison retrouve sa place. Le printemps revient en premier, suivi de l'été, de l'automne et enfin de l'hiver. Le train reprend son rythme normal, et Noé sent une immense satisfaction. Il n'a jamais autant ri de sa vie, et chaque wagon semble lui murmurer un merci étincelant. Pour célébrer, le hérisson annonce « Chaque saison a sa fête ». Dans le wagon du printemps, des fleurs géantes dansent autour de Noé, formant des arcs-en-ciel parfumés. Dans le wagon de l'été, les poissons se mettent à chanter, et les vagues s'illuminent comme des lampes de fête. Dans l'automne, les feuilles deviennent confettis qui tombent dans tous les sens,
et dans l'hiver, des aurores boréales apparaissent au plafond du wagon, dansant avec la musique des clochettes suspendues aux nuages. Noé rit, saute, chante et réalise que ce train est un véritable coffre à merveilles où tout peut arriver à chaque instant. Alors que le train ralentit, une douce lumière apparaît au bout des rails. Noé comprend que c'est l'heure de retourner dans sa chambre. Il fait un dernier tour dans chaque wagon, caresse une fleur, attrape un rayon de soleil, fait un clin d'œil à une feuille qui tombe et serre une boule de neige dans sa main. Le hérisson le salue. Reviens quand tu veux, Noé. Le train des saisons ne dort jamais, il attend juste les curieux. Le train disparaît doucement, comme un rêve qui se retire au réveil. Noé se retrouve dans son lit, le cœur encore battant de joie et d'émerveillement. Il regarde par la fenêtre, la lune brille, paisible et tout semble calme. Pourtant, au fond de son esprit, il sait que quelque part seulement, les wagons colorés continuent de tourner, prêts pour une nouvelle aventure, et que lui, s'il ferme les yeux, pourra toujours monter à bord pour rire, danser et rêver encore. Et Noé s'endort, un sourire sur le visage, tandis que le vent semble murmurer « À demain, petit voyageur ».